Nyob zoo nej txhua tus uas los koom kev lom zem nrog kuv tshooj YouTube tias Ntxawg Hwj 11 no na. Ces kuv qhia rau nej tias kuv tshooj YouTube no xws li kuv cov video los kuv kuj tsis paub ua thiab, ces nws kuj tsis zoo saib na. Ces kuv yuav muab hloov lawm, kuv yuav tsis siv tshooj no lawm. Thaum twg yog tias muaj neeg đăng ký tej thiab li tej ntawd thiab no ces kuv mam li rov qab siv. Uas yog tias tsis muaj neeg pab xub los đăng ký los tej ntawd rau kuv ces, thiab kuv los kuv kuj tsis paub video thiab, ces kuv tsis siv tshooj no na. Ces kuv siv tshooj hais tias Ntxawg Hwj TK no na. Kuv xov npe ntawd tim tsis kaum no na, tim no na, no na. Ces nej ho sau ib yam li kuv sau no, ces nej ho tuaj pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube no thiab. Nej cov uas ib txwm txhawb nqa kuv tshooj YouTube tias Ntxawg Hwj 11 no, ces nej tuaj pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube no thiab. Thiab yog ib leej tau pom kuv zaj video no no ces tuaj txhawb nqa nyob rau kuv tshooj YouTube Ntxawg Hwj TK. Xws li tias kuv los no ces kuv los muaj me ntsis lus li no xwb, ces mam nyob zoo nej txhua tus. Thiab nej cov ib txwm txhawb nqa kuv los, nej ho pab muab kuv cov video coj chia sẻ mus rau nej cov phooj ywg los nej cov nkauj cov muam es kom lawv pab saib, es lawv pab đăng ký thiab no na. Ces kuv los kuv tsis muaj dab tsi thiab, kuv tsuas muaj lo lus tias ua tsaug rau nej xwb yom. Ces nej ho pab muab chia sẻ mus rau lawv saib kom lawv pab đăng ký na. Ces kuv los no kuv ntsib nej no xwb, ces ua tsaug ntau, nyob zoo nej txhua tus na. Ces kuv ntsib nej no xwb.